I 2008 tháinig grúpa tuismitheoirí le chéile chun club il-sport Rebel Wheelers a bhunú chun déagóir do páistí a bheith páirteach í sport. Thosaigh siad amach le 5 ball agus inis tá beag ná 150 ball a gcuin. Sé an misiúna tá aghainn nó leanaí le mí chumas fisiceach a chumisú hiagspórt I dimplach atá sprioc agus sábháilte agus muintras. So chosaím iníon málaí, inéanach le a drifúr néil thart ar 8 nó 9 mbliana ó shin. Agus is even le hí paralúclasaíocht agus déanann sí triathlon. Níon sport lom. Tá níon go mór, yeah. So bíonn deis ag na ball óige, tríal a bhaint a sport agsúla go seachtainúil, tugann arglob maidin dé saithrin deisdóibh sport difriúil a chrial gach seachtain, agus bíonn fáilte rih siblíní a bheith páirteach chomh Thosaigh mé sa Saturday morning nuair mé 5 mbliana d'aois agus an son nuair mé 7 mbliana d'aois. Thosaigh mé leis an Caith ar gcispheil, leis an foireann sóisiúg agus inis tá mé traenáil leis an foireann síntreach geall leis 3 uair gach seachtain agus breatha mé. An rud is mála an fin grúpa ná go bhfuil gach duine cardúil, déann tú card nua agus an rud is táchtaí ná go cuimeann sé tú slán tú. Tá gá éireann hintracha gcispheile caithfear rotha ag an glob. Tá na himóirí go bra láidir. Tá an céad éireann tar éis an cuireann náisiúnta gcispheil éireann a bhuachann 5 óra as a chéile. Bhí an 5 bua acu I mí eanar ar South East Swifts san arína gcispheile náisiúnta I Dowlach. I rith an saoirí bíonn traenáil lúclasaíocht tarsúil do na ball sóisiúcha agus freaslíonn go leor ball ar imeachtaí Grand Prix agus comórtas lúclasaíochta eile ar fud na tíre agus I sasana fiú. Keep the momentum going that we've had the last kind of games. All right, we've played really well. An sprioc atá gom ná go bheoh mé ábalta immert ar son na hÉireann ag na cléthaí orpach agus tá cinnte de go bheoh mé ábalta an sprioc sin a bhaint amach. Fáilt sin Rebel Wheelers le cóc, teacht agus bheith páirteach nó fécinn seach sa club. Bhí muid ag bra ar oibrithirí dónach agus oibríonmuid go dtíon chun club ionach a chur ar fáil do daoine le míchumas fisiceach.